Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum KPU Kabupaten Buleleng maosang, sawatara 40% pemilih sane terdaftar ring Kabupaten Buleleng kauningin meneng ring dura Buleleng. Antuk semboyan mulih milih ka Buleleng kaaptiang rasa eling krama, antuk memilih sida sayan nincap. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana ngwedarang KPU Buleleng sampun nyarengang krama sane jenek utawi makarya ring dura Buleleng antuk budal ka Buleleng tur nglaksanayang pamilihan ring tanggal 27 November sane jagi rauh. Paiketan dane mautsaha nangiang rasa eling krama ring perantauan mangdane budal memilih tur menyalurkan aspirasi mangda pemimpin sane embas pungkuran sampun anutin pilihan krama tur madue kredibilitas sane ageng. 40% lah. Iya. 40% dari DPT. Dari DPT. Terbanyak di Badung dan Ya, kita tidak tahu di mana kantong-kantongnya ya. Jadi istilahnya kita ingin, apa namanya, meningkatkan partisipasi daripada pemilih yang ada di luar wilayah Buleleng, sehingga dia pulang memilih, menyalurkan aspirasinya di tanggal 27 November itu dengan upaya-upaya kita bagaimana menggugah masyarakat Buleleng yang ada di luar wilayah Buleleng untuk pulang melaksanakan pemilihan, menyalurkan aspirasi. Jadi, sama-sama. Kauningin, kantos mangkin daftar pemilih sementara DPS Pilkada ring Kabupaten Buleleng kantos langkungan 500.000 diri, sane wedar ring 129 desa miwah 19 kelurahan, inggihan krama lanang penyatakan tali diri tur krama istri pateh penyatakan tali diri. Yasri Yuli, Bali TV.